Selamat malam, selamat datang di turnamen bola mini Persisma Kabut 17 Desember tahun 2023. Pada pertandingan kedua pada malam hari ini akan bertanding antara lapak Kingston melawan Bekasi Amati. Kingston menggunakan pemain sebagai berikut: Fabio dengan nomor punggung 12 dengan kapten tim, Marco dengan punggung 4, Goli dengan punggung 11, Jumbo dengan punggung 6, Ivan dengan punggung 7, Mario dengan punggung 10, April dengan punggung 13. Bekasi Amati menggunakan pemain sebagai berikut: Ilo dengan punggung 5 sebagai kapten tim, Owen dengan punggung 8, Kakaris dengan punggung 16, Fatur dengan punggung 7, Lukas dengan punggung 9, Ikri dengan punggung 10, Yakin dengan punggung 12. Lanjut dengan pertandingan, Bung Diki 01, Bung Gila 92, Bung Teddy. Selamat menyaksikan, selamat bertanding di Ring 17 dan salam olahraga. Dapat, eh. Awas, joget. Silo, Silo. Hijau mundur, hijau mundur. Bola sudut. Masih ada keke, masih ada keke. Jang kalah, Iswan. Boleh, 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 dikit. Balik sa, Iswan. Bola gawang. Awas, ya. Awas, eh. Sorry, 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 sorry. Awas, eh. Nice. Awas, awas. Mana aman itu? Orang mundur, orang mundur. Kasih sudah. Awas, awas. Ini ada orang yang kasih dap, ya. Seng ada, Lexus 10. Kode-kode alam kanapa nih? Kode-kode kanapa? Kode karas. Kode kacau kapa? Jangan, Sorry, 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 sorry. Selamat. Selamat. Sorry, sorry. Gawang boleh. Nomor 2 baku tarik. Jalan. Boleh, boleh. 7 dengan berapa tadi? Hei, hei, hei. Ada marah. Bisa. Gol pertama dari tim Ukasia Amati, Lukas dengan nomor punggung 9. Skor berubah menjadi 1-0. Jule! Ih, siapa di bawah? Biar, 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 biar. Rapi. Berarti tiga. Enak. Enak. Weh. Terjadi pergantian pemain dari tim Kingston. Keluar Fabio nomor punggung 12, masuk Mario dengan nomor punggung 10. Kasih sini. Kasih sini. Ayo, kapten. Awas! Tiga. Lebih fokus, kawan. Tahu, tahu, tahu. Enak. Jonathan marah. Aduh. Ayo, Fatur. Jang manyasal. Sini putar-putar. Helikopter. Jonathan Arana. Jonathan Arana. Eh, Jonathan. Sorry, sorry, sorry. Main aman, main aman. Yang si Toro tu, pindah rumah bawah tu. Su maso rumah tu, dia dudu atas, kurus e. Ini bawah tu. Bawah su bawa pulang dia pung tas. Latihan tu. Suara tu. Maso tu. Bawah tu. Itu tas ni, ini sapa ni? Oh, naik motor. Bawa gonceng. Mati tu. Cari, cari. Dukun itu, dukun. Cari, dukun mau bawa sa. Jarak sepak bola pertama, skor sementara 1-0.